Гьанчи бачӀун буго заман, лъималазухъа эбел-эмен хӀинкъараб заман бачӀун буго гьанчи. Гьеб бугеб жо буго, лъималазе цо жо абизе эбел-эмен хӀинкъуларого, щай гъоз тола гьечӀогоха. Гьелдаса кӀудияб балагь лъимералъе гьечӀо. Жинде ворхун эмен кӀалъазе кӀолареб уровеналде вас щвей, гьеб гьесие кӀудияб балагь буго гьеб. Гъоб щай? Гъоб уровеналде гъов щвараб мехалъ, гъов инсуда гъосе кӀалъазе кӀоларо. Гъов хӀинкъула гъосе цо жо абизе. Гьанчи гъеж бекани гипс лъолаха, врачахъеги уна. Гьанчи гъов машина къачӀарав чиясухъ унароха гъеж бекарав чи, жиндир гьаниб гипс лъелеги абун. Щиб жо рихьидарал чагӀи рукӀуна, гьелцинги ракӀалъеги рихьидарал чагӀи руго нилъее Аллагьас кьун. Гъо руго устарзаби. Нилъер умумуца абулариха, гъоб лълъар кквезе кколелдала, лълъар кквечӀони рачӀ кквезе кӀоларелдала. Гъоб буго основной цо лъималазе тарбия кьеялъул мисалалда хӀалтӀизабула гъоб, бугониги бокьараб балъ мисаллъун бачине. Цинги рачӀ кколеллъун рукӀине бегьуларелъул нилъ. Нилъеца ккола лълъар кквезе, гьеб мехалъ кӀоло гъоб кквезе. Уже рачӀ кквезе ккола, нилъ рехъерхъула холъ. Цо дагьаб рокъоб хьихьараб жо бугони, вообще рехъерхъула. Цо гьитӀинаб жони цо кквезе кӀвезе рес буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Хириял диналъул вацал, Аллагьас гьаб рузман къоги баракат бугеб, баркатал, рахӀматал нилъее тӀаде рещтӀунел, балагьал нахъ чӀвалеб къолъунги гьабеги нилъее. Гьаб ШагӀбан моцӀги хирияб моцӀ бугелъул, Аллагьас гьал хириял моцӀазул хӀурматалъе гӀоло нилъеде рачӀунел балагьал, диналъул вацаде, яцаде, къватӀир ругезе, киназего гьел балагьал нахъ чӀваялъе сабаблъунги гьабеги. Гьанже нилъеца цебесеб рузманалда бицун букӀанаха, гӀемер мехечӀо нилъеца МигӀражалъе сордо гьабураб. Нилъеда ракӀалда бугоха, сон церекъад гьабурабила ккола, уже ШагӀбаналъул бакьулъе щола буго. ГьедигӀанги хех буго заман ина. Ахирзаманалда гъодин ине бугилаги абун бугелъул. Гьелъул магӀна щиб, нилъеца гъодаса пайда босе кколаха. Нилъ цо дагьал тохлъани борчӀун ккезехъе буго. Нилъехъа хириял гӀужал. Гьаб буго, нилъеца бицун букӀанаха, гъоб цебесеб рузманалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила: «رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي», – абураб. Гьеб бугоха, Ражаб моцӀ бугила Аллагьасул моцӀ, ШагӀбан моцӀ бугила дир моцӀ, абулаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Рамазан моцӀ бугила жиндир умматалъул моцӀ. Гьанже Ражаб моцӀ анаха. Гьанже гьабурас гьабуна, гьабичӀесул ракӀалдаги бухӀана, бухӀула всё равно. Гьанже нилъ мунагьги кколел, цинги мунагьалъе кколел, гъодинал загӀипал азал ругоха нилъ. Бугониги, нилъехъа цо лъикӀаб жо борчӀараб мехалъ, нилъер ракӀалда бухӀула всё равно. Нилъеда ккола, дица кквезе буго Ражаб моцӀалъ кӀалилаги абун, моцӀ лъун батула. Гьеб буго чанги, дица дирго мисал бачанигицин абулеб жоха мисалалъе. Нилъ рукӀуна Ражаб моцӀалъ дица лъабго кӀалгӀай кквезе ккола хали рукӀ нилъ бицуна, нилъеде абула метер МигӀражалъе сордо бугела. Гъолъул магӀна буго Ражаб моцӀ борчӀайилан абураб жо. Гьанчи гьаб именно щибаб моцӀалда, щибаб гӀужалда, гьанчи хасал гӀибадатал рукӀунелъул. Гьанчи анкьидасан хадусеб рузман къо щвеледе букӀине батила ккола хедого барааталъе сордо, гъоб лъабго нухалъ Ясин цӀалулеб сордо. Гъоб Ясин бокьараб мехалъ цӀализе бегьула. Ну, лъабго нухалъ Ясин цӀалулеб, гъоб дугӀаги гьабулеб, именно гьагъаб гӀибадат гъоб сордоялъ гурин букӀунарелъул. Ясин бегьула, щибаб къоялъ цӀализе бегьула, 10 нухалъги, 20 нухалъги цӀализе бегьула, кириги букӀуна. Нужебго щибаб гӀужалда хасалги гӀибадатал рукӀуна. Гьелцинги нилъеца кӀванагӀан, нилъеца ккола хӀаракат бахъизе, гъодинал гӀужал риччачӀогун рукӀинеха. Субботалъ рузман баларелъул нилъеца. Нилъеца рузман жакъа бала, нилъеца Аллагьас хъван батани, нилъер гӀумруги батани, жеги рузман базе, нилъеца рузман жакъа бала. Гьелцинги гъодинал моментал рукӀунелъ, нилъеца ккола кӀванагӀан хӀаракат бахъизе, борчӀичӀого букӀинеха. БорчӀараб жо гъоб араб жо буго уже, нилъехъа гъоб щоларо. Нилъер умумуца абулариха, гъоб лълъар кквезе кколелдала, лълъар кквечӀони рачӀ кквезе кӀоларелдала. Гъоб буго основной цо лъималазе тарбия кьеялъул мисалалда хӀалтӀизабула гъоб, бугониги бокьараб балъ мисаллъун бачине. Цинги рачӀ кколеллъун рукӀине бегьуларелъул нилъ. Нилъеца ккола лълъар кквезе, гьеб мехалъ кӀоло гъоб кквезе. Уже рачӀ кквезе ккола, нилъ рехъерхъула холъ. Цо дагьаб рокъоб хьихьараб жо бугони, вообще гури хъерхъула. Цо гьитӀинаб жони цо кквезе кӀвезе рес буго. Гьелъинги, диналъул вацал, нилъее къваригӀун буго кӀванагӀан нилъее Аллагьас кьурал ресал хӀалтӀизаризе. Аллагь нилъеда гурхӀулъа нилъее кьун буго, нилъ кутакал чагӀи рукӀун гуро, нилъ рекерун кӀанцӀун бергьун гуро, нилъее гьал кьун руго, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀурматалъе гӀоло. Нилъ гъосул умматалдаса рукӀиналъа гурого нилъее гьал жал кьунха. Нилъ цинги рузманалдаги рачӀунел, къойил щуго какги балел чагӀи рукӀунила кьураб жо гуро нилъее гъоб. Гъосул хӀурматалъа кьураб жо буго гъоб. Гьедин нилъеда цере рукӀарал аварагзабицин рукӀуна, Муса аварагас гӀалайгьиссаламас абулеб букӀун буго, жив гьавейилалъа МухӀаммад аварагасул умматалдасан абулеб. ГьедигӀанги МухӀаммад аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам умматалдасан рукӀине киназего бокьун букӀана. ГъудагӀан хирияв чи гъов вукӀиналъ, ну, нилъее щванаха гъов. Гьелъинги нилъеца гъоб хӀалтӀизабизе ккола. Гьанже барааталъул сордоялъул хӀакъалъулъги, нилъеда лъалаха барааталъул сордо, гьанже гӀараб мацӀалъ абуни бараатила абураб жо, вацӀцӀалъила абураб жо буго гъоб. Мунагьдаса мисалалъе вацӀцӀалъи. Нилъеца мисал ретӀел кин бацӀцӀадабула, гъоб жо буго бацӀцӀалъила абураб жо. Гьелъинги нилъеца барааталъул сордо бачӀинелде нилъ хӀадуризе кколаха. Барааталъул сордо бачӀараб мехалъ, гъоб сордоялъ гӀемерал хӀадисалги руго, имамзабаз рагӀабиги руго гъолъул хиралъиялъул. Аллагьас нилъее кьолел хиралъабиги, нилъ Аллагьас мунагьдаса рацӀцӀад гьарулеб куцги, кинабго жо нилъее кьун буго майилаги абун Аллагьас. Нилъеца босичӀони борчӀулаха, цинги ракӀалдаги бухӀула. Гьанже зинаялъул мисал бачаниха, зина гьабулаха, гьанибеги бицинеги буго гъолъул. Зинаялъул мисал бачани, гьагъаб зинадила чияс гьабулеб мехалъ, гъос гьабун лъугӀарабго гъос ракӀ бухӀула гъолда. Гъо мунагь гьечӀищха кӀудияб мунагь? Гьагъаб гьабураб лъугӀарабго гъоча ракӀ бухӀула. Гъоб щай, нилъер ракӀ гъолда разилъуларо. Гъо Имам Гъазалияс абулеб буго, цо жо гьабизе ккани, ракӀалде цӀехе, ракӀалде цӀехе, ракӀалде цӀехейила абулеб буго. Гъолъинги нилъ ккола ракӀалде хӀалтӀизе. Гъоб ракӀ нилъецин сахабги, цинги иман бугебги бугони, гъолъ нилъеде абула, дуца гьаб жо гьабугейила абула гъолъ. Мун ракӀалъухъ гӀенеккичӀогон, дуца гъоб гьабуни, дур гъоб ракӀалда бухӀула всё равно. Гъодинаб жо буго ракӀ нилъер. Гьелъинги нилъеца ботӀролъи бачӀараб жо, чиясул гӀакълу гьечӀого букӀине рес букӀуна. БотӀролъи бачӀанщинаб жо гьабизе бегьуларо нилъеца. Просто ургъизеги ургъ, ракӀалде цӀехе. Гъолъ щибда абулабгода. Нилъеда цинги Аллагь балагьулеб бакӀ ракӀ бугелъул, нилъеда абу ракӀалда хӀалтӀи гьабейилан. Гьанже ракӀалда хӀалтӀи гьабулеб чагӀи руго, цо темаласа цо отдельно ина гьечӀо нилъ, гьодинаб дедин кканиги, гъоб ракӀ основной цель нилъер букӀиналъ, гъоб ракӀалда тӀад хӀалтӀи гьабулеб чагӀи устарзаби ругоха. Щиб жо букӀунареха. Гьанже гъеж бекани гипс лъолаха, врачахъеги уна. Гьанже гъо машина къачӀарав чиясухъ унароха гъеж бекарав чи, жиндирани гипс лъелаги абун. Щиб жо рихьидарал чагӀи рукӀуна, гьелъинги ракӀалъеги рихьидарал чагӀи руго нилъее Аллагьас кьун. Гъо руго устарзаби. Гъолъинги нилъеца ракӀалда хӀалтӀи гьабизе ккани гъозухъе ине ккола. Гьелъинги Аллагь балагьулеб ракӀ бугелъул, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее кьураб ресалдаса пайда босизе. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, Усамат разияллагьу гӀангьуясдасан бицараб хӀадисалда, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀанила гьаб ШагӀбан моцӀалъ гӀадин цӀикӀкӀун кӀалал кколел рукӀинчӀила аварагас. ГьедигӀанги тӀадчӀей абулеб буго ШагӀбан моцӀалдаха. Нилъеца бицанаха, ШагӀбан моцӀ бугила лъалъалеб моцӀ. Рамазан моцӀалъ бакӀаризе бугеб жо. Гьанже нилъер росдал мацӀалда абуни, гьанже лъим бачӀунеб къо бугони, гъоб группаялда цӀехола букӀана, дур улицалда лъим бугебищила абула, абуларищха? Жиндирани бигищ лъим щвечӀелаха, дур улицалда лъим бугебищила, гъос бугила абула, гьав чӀугӀуна лъим бачӀана, лъим кьун буго Аллагьас нилъее. ШагӀбан моцӀ буго гъоб лъим кьураб моцӀ. Нилъеда лъалъазе кколаха. Лъалъани, Аллагьас цинги Рамазан моцӀалде хӀадур батулаха, бакӀарулаха лъалъарав чияс. Гьелъинги гьаб ШагӀбан моцӀалъ нилъее лъим кьун буго, лъалъай, щвараб жо лъалъай. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам унго бищун цӀикӀкӀун кӀалал кколел унго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ШагӀбан моцӀалъ. Аварагасда цӀехараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Усамат бин Зайдица, аб дуца щайила гъодин гьабулеб, аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ШагӀбан моцӀ бугиладла, гӀемерисев чи гъафуллъулеб моцӀ бугиладла. ШагӀбан моцӀ. Гьанже Ражаб моцӀалъги нилъеда ракӀалда букӀуна лъабабго хирияб моцӀ буго, Ражаб моцӀалъ цо иго-лъабго кӀалги ккола, ШагӀбан борчӀун батулеб бугоха. Гьале гьанже мисал, уй бащдаб лъуна бугоха уже. Гьелцинги гьаб моцӀалъ Аллагьасда нилъеца гьабулеб гӀибадаталде Аллагь балагьизе балагьулев, Аллагьасухъе гъобги борхулеб моцӀ бугиладла гьаб ШагӀбан моцӀ. Гьелцинги жинде бокьун бугила, жиндир гӀибадатги, жиндир гӀамалги Аллагьасухъе щвезе жив кӀалги ккун вукӀаго. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам кӀал кквезеги кколев, цинги гӀибадат гьабизеги кколев чи вукӀинчӀелъул. И так Аллагьас алжаналъ рохел бицарав чилъа вукӀарав, чӀаго вугеб мехалъго. Гъос асхӀабзабиги иш 10 асхӀаб. Бугониги, гъос гъоб гьабула букӀана нилъее мисаллъун. Нилъеда бихьизе букӀина. КӀал кин кколебила нилъеда мисалалъе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам бихьизе гьабун букӀинчӀебани, кӀал кин кколеб? Суал кьела мисалалъе. Кин кколеб нилъеца кӀал нилъеда бихьизе гьабун гьечӀони? Лъаларелъул нилъеда кквезе. Как кин балеб? Гьанже гъос бихьизе гьабун букӀинчӀебани, нилъеда лъалареб кӀал кквезе кколеб, куци как базе кколеб. Гьелцинги Аллагьас вижана нилъго гӀадав инсан, кваналев, вегулев, цинги нилъго гӀадин хьвадулев, кӀалъалев инсан вижана Аллагьас, нилъее мисал босизе бигьа букӀине. Гьанже мисалалъе, инсан гуреб, цоги жо бижун букӀарабани, нилъеца кин мисал босизе букӀараб? Гьанже нилъ гӀадин кӀалъаларев, нилъ гӀадин кьижуларев, нилъ гӀадин кваналарев цо жо бижун букӀарабани Аллагьас, нилъеца кин мисал босизе букӀараб? Аллагьас гъоб бижинчӀо, нилъее мисал босизе нилъеда кӀолареб букӀиналъ. Аллагьас вижана нилъго гӀадав инсан, гъов инсанас дуниялда бищун Аллагьасеги хирияв, гъов инсанас абула буго нилъеде, гьаб моцӀ жиндир моцӀ бугилатла. Нилъедаги гурхӀунев, гъов гӀадин нилъеда гурхӀунев чи гьечӀелъул. Нилъеца гьабураб гӀамал, гӀибадат гъосухъе щвезабураб мехалъ гъов вохулев вуго гьаб сагӀатгиха. Нилъеца гьабураб гӀибадат, нилъеца гьабураб квешлъи гъосухъе щвезабураб мехалъ гъодинал малаикзаби рукӀунел руго, гъов пашманлъулев вуго. Нилъеца гъов пашман гьабизе баларелъул. ГъодагӀан нилъ рокьулев чи кин пашман гьавулев? Гьеб мехалъ гъов гӀакълу чи вукӀунарищха? Нилъго хирияв, нилъехъе уммати, уммати, дир уммат, дир уммат, дир уммат лъагамлъила хов накъулъарав. Гъодинав чиясул моцӀлъилаха гьаб бугеб. Нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. ТӀоцебе дица ккола хӀаракат бахъизе, дица гъоб цебесеб рузман дол Мухтарица абуна, Алмахъаца абухъе, нилъеца абе, дица дидего абулаго, тӀоцебе хадуб нилъедегиха. Гьелцин нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан гьаб моцӀ тӀадегӀан гьабизе. Гьаб буго кутакалда хирияб, Рамазан моцӀалда цебеги бугеб моцӀ буго гьаб. Гьелцинги нилъеца гьабуни щола, гьабичӀони борчӀула. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам вукӀун вуго, гьеб барааталъул сордоялъ суждаби гьарулев, гӀемер зикру бачунев, дугӀаби гьарулев вукӀун вуго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам гъоб хирияб сордоялъ. Гъобги нилъее мисаллъун букӀинеха. Нилъеца хӀаракат бахъизе, нилъеца кӀванагӀан мисал босизе. Цоги сордоялъ гьабулареб гӀадин цӀикӀкӀун абулеб букӀун буго. Гьаб барааталъул сордо, нилъеда кисаги бицун рагӀунаха, Лайлатул Къадрилъул сордо бугила бищун хирияб сордо бугила абуларищха? Гъолда хадусеб гьабги бугила абула буго имам гӀалимзабаца. Лайлатул Къадрилъул сордоялда хадусеб бищун хирияб сордо бугила гьаб барааталъул сордо. Гьаб букӀине буго гьанчи кватӀичӀого Аллагьас хъван батани. Аллагьас нилъее гӀумруги кьеги гьеб бихьизе, гьеб Къуръанги цӀализе, гӀибадатги гьабизе. Нилъеца мухӀкан лъазабила гьанчи хадусеб четвергал ккелеги рес буго. Или пятницаялха. Гьединго гъоб сордоялъ, нилъеца бицинчӀищха, гьаб хирияб сордоги буго, Аллагьас мунагьалги чурула, киналниги умматалъул бусурбабазул, цинги мунагьалги чурула, баракаталги рещтӀуна, рахӀматалги рещтӀуна, гъол мунагьал чуруларел чагӀиги руго гъоб сордоялъ. Гьанже халаб гьагъабщинабги бицана, гьагъабщинаб лъиги бицана, амма гьагъаб щоларел чагӀиги лъа ругел. Гьанже гъоб щоларел чагӀилъ нилъ рукӀине боларо, щалали бицинеб гьабсагӀат нилъеца. Нилъеда лъала, нилъер заманалдаги рукӀуна, гӀадамалги хьвадула, сихӀру чагӀи рукӀуна. Гъозда лъалила, гъоз балъголъи бицунила, цинги гъол кирали раккулилаги абула нилъеца. Гъоб жо гьересиб, гъобо шайтӀабаца малъулеб жо буго гъозда гъоб. Гъоб Аллагьас малъулеб жо гуро гъозе, гъобо шайтӀабаца малъулеб жо. Гьелцинги гъозухъе ине бегьуларо. Гьале официально абула буго, гъол сихӀру чагӀахъе гъозухъе ине нилъ бегьуларо. Щай? ГьадагӀан хирияб барааталъул сордоялъ нилъер мунагьал чурулел гьечӀо гъозухъе ани. Гъол сихӀру чагӀахъе, ну, унаха. Гъозла хварал чагӀазул бицунеб бугила, щибали киналиги уна, унге гъозухъе. Гъол руго гьерсихъабиги руго, гъол руго шайтӀабигун сазани чагӀи. Дозухъе ани, нилъер мунагьал чуруларо гьаб барааталъул сордоялъ. Гьеб цо. Гьанже кӀиабилев, гьаздаго хадув цо мачӀина буго гӀаракъиялда даимлъулев чи. Цебе заманалда цо исламгиги полностью бичӀчӀунги гьечӀеб гъов заманалда гӀемерисев чи, гӀемерисев регел абилар, ну, рукӀанаха, мехлъулел чи гӀемер рукӀуна, рукӀунаранищха, гьекъолел чагӀиги рукӀуна. Гьанчи гъозу мода гьечӀо уже. Гъо гьекъолев чияс мода гьечӀо гьанчи. Гъо просто гьекъон чи вихьараб мехалъ, лъималадаги рихуна гъо, просто инжитлъула хачӀур, гьелъали бихьулагури, гъосу букӀунеб хасиятги, гъов кколеб положениеги бихьулаха нилъеда. Ай, кӀиабилев чилъун рехсон вуго гьанив гъов. Гьел цинги гъоб гьекъолеб жо категорически бегьуларо. Щай? Гъоб гьекъолеб жоялда даимлъарав чи, цо мисал бачине гьелъеги. Цо гьекъолев чиясде абун буго, дуца лъабго мунагьалъул цояб гьабизе кколела. А щиб жо? Гъос абун буго, или зина гьабизе кколела дуца, или лъимер чӀвазе кколела дуца, или гьекъезе кколела абун буго. Гъосда ккун буго ракӀалде лъимер чӀвай жо махсаро гурелъул гьа чи чӀвай. Зина гьабиги гьебги махсаро, гьебги кӀудияб мунагь. Гъосда ккун буго ракӀалде жинца лучше гьекъезего гьекъелила ккун буго гъосда ракӀалде. Цо бищун гьитӀинаб гьаб бугин хала ккун буго гъосда ракӀалде. Амма гъо бищун кӀудияб букӀун буго гъо. Гъос гьекъон буго, гьекъараб мехалъ зинаги гьабун буго гъос, гьекъараб мехалъ гъоб лъимерги чӀван буго гъос. Бихьулеха, мехтарав чияс гӀакълу букӀунарелъул. Гьеб мехалъ гъос бокьа-бокьараб жо гьабула. Гьелъ гьаб жоялда даимлъизе бегьуларо. Суал бачӀун цоги гьадинаб. Гьа, гьекъолев вуго гъо. Гьанже гъов гьекъолев чи, бичулев чияс ракӀалде ккелес буго, жинца гьекъолароха, жинца бичуларел ккелес буго ракӀалда гъосе. Бичани щиб? Бичаравги, хӀадураравги, босаравги, гьекъаравги, гъо ункъавго цохӀого мунагьалъ рукӀуна. Гьелъ цинги нилъеда ккола, гъоб цо гьанчи гъо модалда гьечӀониги босулел чагӀи рукӀунелъул. Нилъеда ккола гьагъаб жо къотӀизабуни, лъугьана жо вакъуца холевла ккола, холаро вакъуца. Гьагъалда даимлъани хола вакъуца. Балагьалги рачӀуна, лъималаде балагьал унтабиги риччала, Аллагьас дуниялда бугебщинаб гӀакъуба-гӀазабги гъосие тӀаде биччала, гъоса ккола цо жиго гӀараццолаги ма жиго лъикӀ вугевла ккола, вукӀунаро гъо лъикӀ. Гъов квеш вукӀуна гъо. Гьагъаб жоялдасан нилъеца бицун ахӀа цебесеб рузманалда. Гьагъаб жоялдасан, хӀарамаб жоялдасан нилъер къаркъалалда бижараб гьан, гъоб хӀалалаб букӀуна жужахӀалъул цӀалъ. Кодоб гъурущ щвечӀев чилъун ин лъикӀ буго, гьагъаб хӀарамаб жоги бичун, гьагъалдасан гъов чияс гьабураб нилъеца мисал бачана ханиб, гъос гьабунщинаб кӀиго кӀудияб мунагь гьекъеялдалъун. Гъоб бичарасила гъолъул жаваб кьола Аллагьасда цебе. Гъовлъила сабаблъун ккарал. Гьанже гъосухъе щолеб букӀинчӀеб, гъос гьекъолареб букӀинда гъо. Гьелцинги гьаб жо кутакалда кӀварги бугеб, нилъеца вниманиеги гьабизе кколеб жо буго гьаб. Аллагьас цӀунайги нилъ гьадинаб жоялдаса, гьаб кутакал кӀудияб мунагь буго гьаб, гьекъел мехтелха, гьаб жо тезе ккола. Гьанчо гъозу мода гьечӀо. Я лъималаз вокьуларо гъодинав чи, я чӀужуялъ вокьуларо. Щай чӀужуялъ кин вокьулев, къой гьасуда гъоров чи, лъие вокьулев. Гьелцинги гьаб жоги буго кӀиабилеб хъван бугони, гьасулги мунагьал чуруларила. Лъабабилеб буго эбел-инсуе гӀакъуба кьей, гьебги модалда буго гьанчи. Гьанчи бачӀун буго заман, лъималазухъа эбел-эмен хӀинкъараб заман бачӀун буго гьанчи. Гьеб бугеб жо буго, лъималазе цо жо абизе эбел-эмен хӀинкъуларого, щай гъоз тола гьечӀоха. Гьелдаса кӀудияб балагь лъимералъе гьечӀо. Жинде ворхун эмен кӀалъазе кӀолареб уровеналде вас щвей, гьеб гьесие кӀудияб балагь буго гьеб. Гъоб щай? Гъоб уровеналде гъов щвараб мехалъ, гъов инсуда гъосе кӀалъазе кӀоларо. Гъов хӀинкъула гъосе цо жо абизе. Уффила абураб кӀиго хӀарпцин эбел-инсудаги абугейила Къуръаналда абун бугеб мехалъ, гьедигӀанасул вагъде, ццин бахъинчи гуро, цо кӀиго гьеб рагӀица буквацин абугейила эбел-инсудайила Къуръаналда абун бугеб мехалъ, нилъеца гьабулаго щиб гӀолохъаби, мисалалъ, дица гӀолохъабаде абулаго жо буго гьаб, чӀахӀиял чагӀаз гьабуларелъ, тӀоцебе дидеги абулаго, гъоб эбел-эмен гьечӀеб къо бачӀараб мехалъ лъала гъолъул къимат. ГьабсагӀат нилъеда бихьула, статусада лъола, телефонада гьаниб-доба лъола, гъол чанги чияс абула, жинда вагъизегӀаги эмен вукӀараанила абула гьабсагӀат. КӀудиял чагӀазги абуларищха? Вугеб мехалъ рецц гьабе Аллагьасе, шукруги гьабе, гъозу адабги гьабе. Гъоб гьабичӀони, Аллагьас гьасда бецӀула гъоб. БецӀулеблъиялъеги мисал бачине буго цо гьадинаб. Цо чи вукӀунго, гъосул эмен вукӀунго кверал тӀуртӀулев чи. Кверал тӀуртӀулев чи вукӀунго гъосул эмен, кваналеб мехалъги жогиха. Гъосинги, гъосе отдельно бакӀ хӀадурун буго гъов кваназеха, гъосе тарелка жогиха, отдельно хӀадурун буго, тӀаде гьалбал рачӀараб мехалъ гьав нечонха, инсул квералги тӀуртӀун гъос гӀодобе унелъулха, суал нахъе эмен кӀусаве гьав нечон. Гъасин отдельно кӀусаве унго эмен, гьеб буго букӀараб жо. Цинги эменги холелъул кида-къад, гид хвезаб жал чайлъал. Цо магӀналасан цинги гъов чиясул васасе бихьулабги, тос индиго инсуе гьабулабги жо. Цо магӀнал гъов эменги хун хаду, гьагъав чиясул вас векерунги ун, гьагъав жо босун буго васас, гъос амуго, дадайила амуго, гьамун кӀудияв гӀармат дуеги къварагӀунила гьабила амуго васас. Бихьули, гьагъадина жого нилъеда бецӀула гъоб Аллагьас. Нилъ Аллагьас цӀунайги гъодинаб жоялдаса. Эбел-инсул адаб гьабизе ккола гӀолохъаби нилъеца, пока ругеб мехалъха. ГьечӀеб мехалъ цинги нилъеда кӀоларо жо гьабизе. Гьелъ эбел-эмен рукӀаго эбел-инсул адабай гьабичӀони, гьале лъабабилелъун, ункъабилелъун рехсонго гьанив гъосул мунагьал чуруларила гьагъадан хирияб сордоялъ. ЛъагӀалил мунагьал чурулила гьагъаб сордоялъ абулаго. О, чи гьоркьоса вахъулаха, мун гьаниве кколарила, гьеб щай нилъее къваригӀараб? Эбел-инсуе гӀакъуба кьоге, эбел-инсул адаб гьабе. Ункъабилев, нилъеца началалда бицун ана зиналда даимав чи. Гьанчи мисалалъе, нилъеца абулаха, цо чи вихьараб мехалъ, нилъеца абула, гьав чи цо гьурмада нур бугила асул абула, абуларищха? Цо чи вукӀна вихьараб мехалъ, гъосул гьурмада нур букӀиналъ кӀиабилего вихьизе бокьулев. Цоги чи вукӀна, цо нухалъ вихьани тӀокӀав гӀурмиялъ дандчӀвагегила тӀаде кколевги вукӀна, вукӀнарищха? Гъодинавги вукӀна чи. Гьагъаб зина абулев чи гьечӀи, гьагъасул гьурмадасаги Аллагьас гьагъаб гьайбат бахъулила. Гьагъаб гьайбатила абураб буго, гьагъаб нурха нилъеца абулеб, гьагъаб жо бахъулила. Гьанчи чанги чагӀаца кутакаб жо гӀадин бицинеги бицуна гьагъаб мунагь. ТӀокӀав чияс, гӀадамасул дуниялалъа гьабизе кӀолареб гӀадин бицуна гьечӀи. Жинцаго цо гъодинаб жо гьабуни, лъидан кӀолареб жо гъоб, именно гьасда кӀвараб, кутакав чемпион вахъана гъов именно гьагъаб мунагьалъе. Гъолъул чемпион рахъине бегьуларо нилъ. Гьагъаб нилъеца гьабураб мунагь нилъеца бахчизе ккола кӀванагӀан. Аллагьас бахчун бугелъул, цересел умматазул бахчун букӀинчӀо гъов. НуцӀида хъваматулеб буго, цоялъул хъваматулеб буго, гьадинаб чияс гьадинаб мунагь гьабуна, гьалъухъ гьадинаб жо бугойила. Нилъее гъоб гьечӀелъул. Нилъее нуцӀида хъванги батулечӀо. Гьебмехалъ нуцӀида хъваматулеб букӀарани, гьал нуцӀби ричулел чагӀазул гӀадинаб даран лъилниги букӀинароан. Гъоб нуцӀа гьесие кколелъул, дурго мунагь хъвараб нуцӀа рокъоб тедищха? Гьелъинги нилъее Аллагьас гъоб аварагасул хӀурматалъун нилъее гъоб жо кьечӀо нилъер умматалъе, гъоб нуцӀуда хъвалеб жо, нилъее тавбу кьуна. Гьелъинги нилъецаго гьабураб мунагь кутакаб жо гӀадин бицинчӀогон, гъоб Аллагьас бахчун тараб мехалъ тавбу гьабе гъолдаса. Гьал зиналдаги даимлъизе бегьуларо. Гьабги гьаб хирияб сордоялъ мунагь чуруларо чи вуго гьавги. Гьелъинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьадинал мунагьазда даимлъичӀого рукӀинеги, абизеги бегьулаха. Цо дур ракӀ унтулеб бугони, диналъул вацас, ле, гьадин рагӀана жинда абула, дуба рузманалда рагӀана, гьаниб дуба рагӀана, гьаб жо гьабуге, вас, дуца, гьаб жо дуялъул пайда гьечӀо. Нилъ ахираталда хӀадуризе кколел. Гьаниб бугеб жо, нилъеда лъала, кигӀан бечедав чиясги чанги чи лъунев гъоб хоб къачӀазе, хоб къачӀазе, бечедав чи вугони, пасатаб хӀал гъобги къачӀан гъова гъов лъезе, гъоб жо гуро къачӀай. Гъодин гуреб хоб къачӀалеб. Чанги гъосул чагӀи руго гъодин къачӀараб хоб чӀукӀун вачӀаралги. Ругелъул гъодин нилъер рихьулелъул телефон гьаниб рихьула. Гъоб жо гуро хоб къачӀа. Дуца гъоба жани абой ккунила, штукатурка гьабуна, цинги гьелдарилъа цоги-цоги жо гьарунаги, ам гъоб жо гуро хоб къачӀа. Хоб къачӀала нилъеца гьабураб гӀамалаца. Гьагъадан къачӀараб меседил гъосул жиндиго гъоб донкӀ гьабуниги, гъов чиясул гӀамал гьечӀолъас нахъе гъосие гъоб сверула жужахӀалъул донкӀалъа донкӀлъун. Нилъеда хӀарщул хӀорин гъов чи реханиги, гъосул гӀамалги лъикӀаб бугони, гъосие гъоб донкӀлъун алжаналъул ахалсан ахлъунги. Гьелъинги нилъеца ккола лъикӀал гӀамалдалъун къачӀазе ккола нилъеца нилъего ахират. Гъоб буго нилъее батулеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги, нилъеда Аллагьас тӀад лъураб жо, нилъее реслъун кьураб жо хӀалтӀизабизе кколелъулха. Суннатаб жинца гьабуларо, жинца цохӀо фарз гьабуни гӀолайилаги абун бегьуларелъул. Цогиги кӀиго чи вуго жегиги. Гьединго Аллагь жидехъ балагьуларел, Аллагьас мунагьалги чуруларел, цо Аллагьасе ширк хӀунцӀабулев чиха. Гьевги гьагъаб категориялда гъорлъе унев вуго. Аллагьас мунагь чуруларев. Ширк мисалалъе, гьанже Аллагь кӀиго вугила аби, цинги гьелда релълъарал гӀемерал мунагь рукӀунаха мисалалъе. Чанги Аллагьасе квер буго, хӀетӀе буго, бакӀ бугойила абула, хасго вагьабияца абула, Аллагь гӀаршалда кӀусун вугойила абула, гьагъадин Аллагьасе бакӀ гьечӀо. Гьебмехалъ Аллагьасе бакӀ бугони, нилъеда гъосул батӀалъи, нилъер бакӀ буго, гьечӀищха гьабсагӀат, нилъ гӀодор рукӀуна, гъосие бакӀ гьечӀо. БакӀ бугила абула, гъоб гьереси буго гъоб. Гьагъаб жо ширк ккола, гьелъинги нилъеца гъодинаб жоялъ цӀунизе ккола нилъ. Лъаларебгун цӀехезе ккола. Цинги ширк, ширк, ширкилаги абун. Оцо муридзабазул букӀуна, радал бакъани тӀабулеб вирд букӀуна, Аллагь рехсола, зикру бачун, салават битӀула. Цинги гъол вагьабиязул букӀуна, гъодинабго вирд букӀуна, ширк кафир, ширк кафирилаги абун, гъозул тӀокӀаб рагӀиги букӀуна ракӀалда. Гъоб опасный жо буго. Чиясе куфру гӀунтӀизаби гъоб опасный жо буго. Дица нилъеда цо чиясе капурчийила абуни, гъоб гьаваялда хутӀуларо. Гьасда ккола, дица абураб гӀолебила ккола гьасда. ГӀоларо гъоб. Яги дов чи капурлъизе ккола, яги дов капур вукӀине ккола. ГьечӀони гьасде нахъе бачӀуна гъоб. Гьадин гъоб бумеранг гьадин досдаги щвечӀо нахъе бачӀуна. Гъоб опасный жо буго. Гъоб абизе бегьуларо, гъоб лъалареб мехалъ. Ишки тун чӀан лъикӀа хвасарлъулаха чи. Цоги чи вуго барщун чӀолев чиха. Чанги букӀуна, мисалалъе, гьав чиясда жиндир 50 сантиметр ракьалъул ккун бугин абуна нилъеца. Барщула. Гьаниб тезего ракь гьечӀи, гьагъаб сабаблъун барщула, кӀалъаларо. Гьагъал цоцалъ барщун чӀарал диналъул вацал рукӀа, яцал рукӀа, гьагъал чагӀиги лъабго къоялъ бегьуларила абулареха. Гьагъал чагӀазухъги Аллагь балагьулев гьечӀо. Щибизе барщу, дуниялалъул жолъидалха. Гьанже нилъер гъодинаб букӀуна барщи. ХӀасан разияллагьу гӀангьуги, ХӀасанги ХӀусенги вацал рукӀана ГӀали асхӀабасул лъимал разияллагьу гӀангьум. Гъозул кинаб букӀараб? Гъозул цо гьоркьоб цо гьитӀинаб хабар ккараб мехалъ, гъоцада аскӀов инар рукӀун гьечӀо кӀалъазе. Цинги ХӀусениде амуго, мун гьитӀинав вугила, мун досде аскӀов айрадилаха, кӀудияв вацасе. Гъос амуго, жинда рагӀун букӀанада аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абуладила, тӀоцев аскӀов вачӀарав чиясе алжаналъул бакьулъ рукъ балиладила. Жинда бокьун бугила гъоб рукъ жиндир кӀудияв вацасе щвезе. Дуца хал гьабе гьанчи, гъос ахираталъул рахъалъан балагьун вуго гъов. Гъосие къваран буго алжаналъул бакьулъ рукъ вацасе щвезе, гъов вачӀинеха. Нилъер гъодин букӀунаро, нилъер наоборот букӀуна. Жив щвела ине ккола аскӀове далан нилъеца. Гьеб кӀоларел асатдине. Щай кӀоларо Аллагь, нилъеца гьабунщина мунагьалдасаги, нилъеца гьабулабщинаб жоялда. Аллагьасда кӀолеб буго тӀаса лъугьине, нилъеда кӀолареб буго цинги гьаниб хутӀулеб жоялда. Гьел цинги тӀаса лъугьине ккола, диналъул вацал. Гъол асхӀабзабазул гъозул букӀана: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Гъолъул магӀна буго, тушманасде ццин квешал, цоцалъ рахӀму кӀудиял рукӀун руго гъол. Цоцалъ рахӀму, гурхӀел цоцалъ бугелха. Тушманасде ццин кӀудиялха, гъодинал рукӀун руго. Нилъее мисаллъидалха, нилъ бусурбабилъидал. Нилъеца мисал босизе ккола асхӀабзабадаса, аварагзабадаса, имамзабадаса. Гъоне гъо босаха. Гьаб жоги цинги барщун чӀеги, гьаб кутакалда. Цо букӀуна гьабгиха, нужебго просто цо дагьаб бихьинлъиги набрат гьабун, ине ккола асуле, диналъул вац, жив мекъ вукӀана, витӀун вугониги бегьулъ мекъ вукӀана абизе. Гьаб жо, гьаб барааталъе щордугьалъ, мунагьал чурулел чагӀазул категориялда ккезегӀан. Гьелъ гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб халаталаги буго, кидаго халат гьабиларилего, на халатала батула. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Барааталъул сордоги кӀодо гьабизе, Рамазан моцӀалдеги хӀадуризе, нилъее ругел ресалги гӀибадат гьабизе Аллагьас тӀура хӀалтӀизаризе. Иншаллагь, тавфикъ кьегиха.